Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 7, chang 1. Hijeh chun, sopi ngaite, thutep hicheng chu inei u ahijeh chun, hungun lhagao le tahsa kisuhbohna jousea konin kisutheng u hitin, Pathen gingin thenna a chamkimin um u hite. Houbung mite kithahsema lunghei jeh a Paul kipa. Chang 2, nalungsung uva mun neipeuvin, keihon koimacha alam louvin kabol pouve, koima kasuse pouve, koima dohan kalhemla pouve. Chang 3, nangho themmo sahna dinga hiche hi kasei ahipoi. Ithi le thisap, ihin le hingsap dingin kalungin kavop jing uve, tia masanga kaseisa ahitai. Chang 4, nangho lama kahakat lheh jenge, chule kakisonna jong anasai. Chutichun kahesohna jousea lungmonna kadimsetnin, chule kipana in kaletset jingin ahi. Chang 5, ijeh inem itile Macedonia gama kahung u chun tahsa choldona neilou kahiuve. Hoima lam jousea hesoh genthei toh jinga um jing jeng kahiu ahi. Polama eidouva, lungsunga kichat kanei jing jeng jiu ahi. Chang 6, ahinla mi kisunemte lungmonsah Pathen in Titus hung lhun vang chun eilungmonsah tauve. Chang 7, chule ama hung vang jeng go jong hilouvin, aman nanghoa lungmonna anei, hiche lungmonna chun eilungmonsah tauvin ahi. Nanghon neingaichat jiu, neilhasetpiu, kei dinga nagunchu jiu thu ahung seijin ahile, hichea chun hatah in kakipah kathanom lheh jeng tan ahi. Chang 8, ajeh chu keiman kahin lekhathot chun nangho kasuh lunghem jeng vangun kakisih poi. Kana kisih jeng vangin kalekhathot chun nalunghemsah lheh jengun ahi. Ahin hichu chomcha khat dinga bou ahi. Chang 9, keima tun kakipah kathanome, nangho suh lunghema naum jeh u chu hilouvin lungheina nanei kisulunghem nahiu jeh chu ahi. Ijeh inem itile nanghon keihoa hakamna imacha naneilou helna dinguva Pathen lamdola kisulunghema nahiu ahi. Chang 10, ajeh chu Pathen lamdola lunghem chun huhhinga umna asoji ahi. Hichun kisihna asoji poi. Vannoi leiset lamdola lunghem chun thina asojin ahi. 11, ajeh chu vetaon, Pathen lunglam dola lunghema chun nanghoa itobanga kihatup chehna asodoh hitam? Hichu nakisuhthengna, lungsouna, kichatna, ngaichatna, gunchuna, chule kiphulahna hicheng chun nakhantousah lheh jengun ahi. Hiche thua chun imalam jousea thengsoh nahiu chu photchenna a naumsah u ahitai. 12, hiche nahenguva kahinsut jeng vang chun, alamlouva bolpa jeh a kahinsut ahipoi. Alamlouva kibolpa jeh a jong kahinsut ahidehpoi. Kachunga nagunchu jeh u chu Pathen in mitmua nahenguva akiphondohna dinga kahinsut joh ahibouve. Hijeh chun kalungmong tauve. Chule chuche kalungmonnau chunga chun Titus kipana kakihapa cheh jengun ahi. Nanghon nabonchauva alung nakipadohsah jeh u chun. 14, ajeh chu ama koma nangho kakisonna ima umta jeng jongle jachatnan kanei tapoi. Ahin nangho henga kathusei jouseu thutah mong ahi. 15, chule nangho thua nungtah a, chule kichatah a, kithingthinga, ama nana lem jengu chu ageldoh jile nangho nakhoto anasa cheh cheh jeng tan ahi. 16, nangho thudola ijakaiya kiholna kanei hi kakipah thanome. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.